Mae dewis arbennig o lyfrau gan Was Gomer eleni, ond fy ffefryn i yw'r llyfr bach hwn, Môr Gadron mewn pyjamas, sef addasiad gan Eirig Salisbury. Oeddech chi'n gwybod fod Môr Gadron yn dwlu ar pyjamas? Rhai â smotiau, rhai â ffriliau, rhai blewog, pob math o pyjamas. Dyma stori ddiwgar a doniol mewn midr ag odw sy'n berffaith ar gyfer unrhyw blentyn sy'n riod wedi pysgo beth yn y byd mae Môr Gadron yn gwisgo i fynd i'r gwely. Bydd y stori fach hon ar werth ym mis Ebrill. Wel, un o'n uchafbwyntiau i ar gyfer eleni fydd cyfres gyffrous iawn sydd wedi bod yn weddol uchelgeisiol ar ran yr nifer o lyfrau, sef cyfres Wenfro. Llyfrau gan Llun o Smair sydd ar gael yn Gymraeg ac yn Saesneg, ac fe fydd yna adnoddau athrawon a ffilm a phob math o bethau gyd-fynd ar gyfres hefyd, felly bydd honno yn rhywbeth cyffrous i ni. Yn ogystal â 2 gyfres arall wedi fyddwn ni'n datblygu, sef cyfres Nofelau Lliw gan rai awduron newydd yn cynnwys Ifan Jones-Evans a Mari Lyfgren hefyd. Felly, bydd yna stor o nofelau newydd cyffrous gyda lluniau lliw llawn, tebyg i rhain. Edrych mlaen atyn nhw yn y flwyddyn newydd.